Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu lehadlik ner shel We begin our service together with Lechune Ranana Ladonai on page 12. Come and sing to God. Lechune Ranana, Lechune Ranana, Lechune Ranana Ladonai. Sing a new song. Page 13. Shir Chadash. Shir Ladonai, Shir Chadash. Shir Ladonai kol haaretz. Shir Ladonai baruch hu shemo. Once again, everybody. Shir Ladonai, Shir Chadash. Sapru bagoyim kevodo bechol hamim niflotav Migadol Adonai umeolam meod torahu al kol Elohim Adonai. Everybody, Shir Ladonai, Shir Chadash, Shir Ladonai kol haaretz, Shir Ladonai baruch hu shemo, Adon yom yom Yeshuato, Tichol Elohei yamim v'lilim, Adonai shamayim atah, Hod ve'hadar lefanav.
Till Adonai. Sing a new song. Till Adonai, Shir Chadai. Till Adonai, Kol Haaretz. Till Adonai, Baruch Shemo. Baruch Yom Yom Yeshuato. Shemo Bashrom Yom Leyom Yeshuato Yismechu Hashamayim v'tagel haaretz Yeram hayam umlo Yalo sadai V'kol asher bo Az yeranenu kol atzei yar לפני אדוני כי היווה לשפוט הארץ, ישפוט הבל בצדק, וימים באמונתו. Page 16, זמרו לאדוני בכינור. זמרו לאדוני בכינור וכל זמרה וחצוצרות וכל שופר הביאו לפני המלך אדוני ירם הים ומלואו תבל ויושבך נהרות עמך וכף יחד הרים ירננו לפני אדוני כי היווה לשפוט הארץ ישפוט הבל בצדק והמים במי שערים ירם הים ומלואו תבל ויושבך נהרות עמך וכף יחד הרים ירננו.
אלוהינו ותשתחוו לדום רגליו קדוש הוא אדוני אלוהינו ותשתחוו ליד קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Last time. מזמור לדוד. 18. אהבו לאדוני בני אלי, אהבו לאדוני כבוד ועוז, אהבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרת קודש. כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים. אדוני על מים רבים, על מים רבים. כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהרר, כל אדוני שובר דזים, וישבר אדוני את גרזי הלבנון. כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני. יכיל אדוני מדבר קודש, כל אדוני יחולל אילות, ויחסות ירוק, ובקלו כולו מרכבות. כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל Adonai Lamabul Yashar Vayeshev Adonai Melech Leolam. Adonai was Le'amo Yiteh, Adonai Yivarech
את עמו ושלום. כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Everyone. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Now come on, once again. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Greet the bride. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבורך, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם בול תפארת ותהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. גיטרים יפרקו מלבשי בגדי תפארתך מי, על יד בן ישי בית הלחמי, קורבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך ומי אורי, אורי אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלי נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תברוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בהלה, גם בשמחה ובצוהלה, תוך אמונה עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. נוחמו לך דודי
לקראת כלה, בני שבת נקבלה. נגדאי, נגדאי, יללה, יללה, נגלה, לה, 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 נגלה, לה, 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 לה. Everyone, לך דודי, לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי, לקראת כלה, בני שבת נקבלה. Shabbat Shalom. We greet the Shabbat together as we greeted the bride. We greet one another for Shabbat. Turn to your neighbors, turn to your friends, hug them, give them a text. Leave a message for us. Let us know that you're here with us. Now, we continue welcoming Shabbat together on page 22. Mizmor Shir Yom HaShabbat. It's good to thank God for this time together. Mizmor Shir Yom HaShabbat. Tov להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדיך ואמונת בלבו. Once again, everyone. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדיך ואמונת בלבו. מלא יחסור, מלא נבל, מלא חיכרון וכינור. זימרתני אדוני לפועליך במעשה ידיך הרנן, הרנן. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדיך ואמונת בלבו. מה גדול מעשיך היה, מאוד עמקו מחשבותיך. My God, how great are your words. מה גדלו מעשיך היה, מאוד עמקו מחשבותיך. צדיק אתה מריחה, כארז במקום מסכן, שתלוי בבית אדוני בחצר
Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. When someone sneezes, I immediately say, "Bless you," without even thinking about it. And I know I'm not the only one. This response is pure reflex, based more in social conditioning than in how we may feel toward the person who sneezed, if we even know them at all. Various unprovable stories seek to explain this practice, and although they differ in the details, the common thread is the desire to offer someone protection, to offer them blessing. And so I wonder, if we did stop to think before offering this blessing, minor as it may seem, would we go through with it? If the sneeze is coming from someone we care about, the answer is easy. If it's someone we don't know, I wonder, would we pause? And what if the person who sneezes is someone we do not love or even like? What if they are a person we feel threatened by or who challenges us to our core? Someone for whom we would sooner offer a malediction than a benediction. This is the case that emerges in our Torah reading this week, Parashat Balak. Israel is encamped in the steppes of Moab, overlooking the land of Canaan from the eastern side of the Jordan River. At long last, the promised land is in sight. But the remainder of the journey is not without its obstacles. After Israel defeats and devastates the Canaanites, the Amorites, and Og, king of Bashan, the local Moabites are fearful and suspicious of the Israelites camped nearby. The king of Moab has seen Israel's military might and decides to try a different approach to hinder them. He goes to Bilam, a Moabite soothsayer, and calls upon him to curse the Israelites, hoping in this way to foil Israel's progress. Bilam sets out equipped with the best curses in his toolbox, only to find that he is unable to utter them. It's clear from the outset that Israel is his enemy. There is no nuance in this dynamic. But while he is on the road, Bilam has an encounter with God and is unable to continue on his mission of hatred. He departs his verbal and proverbial warpath. When Bilam finally meets the Israelites in person, those people he had wished ill, his curses are transformed into blessings. In this intense time of polarization, where disagreement, dispute, and tribalism are sometimes treated as virtues, how can we bless someone we're more inclined to curse? In other words, how do we find ways to be decent to people in the other camp, whatever camp that may be? How do we honor the humanity in people who challenge us at the deepest level? And why should we? Let's tackle this second question first. Why should we offer blessing to those we oppose? A simple answer comes from the book of Leviticus. Ve'ahavta l'reacha kamocha. Love your neighbor as yourself. But nothing is simple. It never has been. In the Talmud, the rabbis ask,
What is Judaism's most important teaching? And Rabbi Akiva answers, love your neighbor as yourself. But Shimon ben Azai disagrees. For him, the most important teaching of the Torah is that human beings are created in the image of God. Rabbi Art Green explains Ben Azai's objection in the following way. He asks, how can I be commanded to love someone? Suppose my neighbors act toward me in some vile and hateful way. What if a person subverts the laws of God? What if a person steals, lies, or murders? Must I be expected to love them? Ben Azai says no. Love is not the fundamental principle of Torah. You are not required to love them, but you must remember that they are human beings created in the image of God. Treat them as such even if you can't love them. For human decency should not depend on our ability to muster a feeling of love for each other. Ben Azai's lesson is a powerful one. Sometimes love is just too much to ask. Sometimes it is impossible to muster love for a person who offends us. But it is critical that we treat them as human beings, not just for their sake, but for the sake of our own humanity. For when we diminish the humanity of another person, we put our own at risk. Psalm 122 contains a prayer that says, Lema'an achai v're'ai, for the sake of my kin and my neighbors, I pray for your well-being. For the sake of the house of God, I seek good for you. All humankind is implicated when one person is debased. And so the psalm teaches us that seeking good for one person is good for all of us. And so, like Bil'am, we would do well to let our curses give way to blessings. But now to the first and perhaps more difficult question. How do we do this? As we say in Hebrew, le'at le'at, go slow, don't rush. Take it one step at a time. The first step may not be an action at all, but refraining from action. As our tradition teaches, the most powerful counterpoint or corrective to love your neighbor as yourself is this teaching from Hillel. Do not do unto others that which is hateful to you. So if we are stymied, if we don't know how to be kind or respectful to an individual, we can at least refrain from being cruel or hurtful. Sometimes inaction is a powerful action in its own right. And if we reach that milepost, but we are not yet able to wish someone well outwardly, we can speak first to ourselves. I'm reminded of a prayer by musician Alana Arian, a meditation on the priestly blessing. Her version goes like this: May I be safe, may I be free, may I find space to just be. Ken Yehi Ratzon, may I find my way back home. In the second verse, she replaces I with you
and in the third verse with we. And with each verse, Ilana offers a kavanah, a framing intention. She begins by saying, we call to mind someone who has been good to us, a teacher, a friend, someone who brings a smile when you think of them. We open up our hearts and we offer them this blessing. Then, when it is time to sing, may you be safe, may you be free, and so on, she offers this powerful kavanah. We call to mind someone who is difficult to us, someone who is a challenge, someone we don't understand. We open up our hearts and we try to offer them this blessing. The wisdom in these words is deep and abiding. We begin by reflecting on those whom we love, have warm feelings toward, who make us feel safe and cared for. This softens our hearts and opens them just a little wider. We touch base with our own humanity, and only then do we attempt to bless the other. The final stanza speaks of we and us, returning to that which makes us feel connected to others. By doing this after we try to bless a difficult person, we crack open a door for them, an invitation in both directions to see each other's humanity. After all, no one is created with malice or evil or cruelty. Our tradition instructs us to say these words when we wake up each day. Elohai, nishama shenatata bi tehora hi. O God, the soul that you have given me is pure. If we begin as pure and good, surely we can return to this state. If only our fellow human beings make space for us, and we make space for them. May we be safe. May we be free. May we find space to just be. Ken Yehi Ratzon, and bless you. Our service continues on page 146. We rise for the Baruch Hu. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Vaed. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Vaed. Ahavat Olam, page 148. Love is what keeps us together. Ahavat Olam. Ahavat Olam Be'Yisrael Torah u'mitzvot
אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו וחומנו נשיע בחוקיך, ונשמע בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי חיינו לאורך ימינו, ובהם נגה יומם הלילה, נגה יומם הלילה. ויהבת אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם, אמן. אמת אמונה כל זו, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. אמת אמונה כל זו, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. ואין זולתו, ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו. הפודנו מיד מלאכים, הגואלנו מכף כל העריצים. אמת אמונה כל זו, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. אמת אמונה כל זו, וקיים עלינו, כי
ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. משה ומרים ובני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה, יאמרו כולם. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom. We pray for a shelter of peace to fall upon us, to descend on us and protect our family, our friends, to protect the world. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom ve'hamidenu shomrenu l'chaim. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom ve'hamidenu shomrenu l'chaim. Ushmor tzitenu u'voenu l'chaim u'shalom ve'ata ve'yod olam
העמידנו שומרנו לחיים השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו שומרנו לחיים. Keep Shabbat v'shamru 154 v'shamru b'nei Yisrael et ha-Shabbat לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. Everyone, ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. בני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפל, שבת וינפל, שבת וינפל. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. Everyone, ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. We open our lips, we rise in prayer for the Amidah, page 155. Adonai sefatai tiftach, Adonai sefatai tiftach, ufi yagi tehilatecha, ufi yagi tehilatecha. Adonai sefatai tiftach, Adonai sefatai tiftach, ufi yagi tehilatecha, ufi yagi tehilatecha. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu v'Imotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel v'Elohei Leah,
האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל אתה רב להושיע. מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים. צומח נופים ורופא חורים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני אחר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך מבין ומחייך ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות הכל. ברוך אתה אדוני, מחיה הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללו חסדיך. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We continue silently. We now offer a prayer for healing. Misha Berach Avotenu v'Imotenu Avraham Yitzchak v'Yaakov Sarah Rivka Rachel v'Leah Hu Yivarech et HaCholim. Nicholas Peterson, Joanne Weinrib, Marcia Mountain, Harriet Foyer, Muriel Goldstein, Gordon Levine, Stephen Solander, Joe Fuller, Harrison Steinberg, Ruth Sherman, Alter Aharon Ben Razel, Rivka Miriam Bat Leah Vasol, Peter Arno. And if there is someone for whom you are praying for healing and you'd like to share their names aloud with us or in your hearts, please do so now. May the Holy Blessed One be filled with compassion for their health to be restored and their strength to be revived. And let us say, Amen. We continue our service on page 282 and we rise to the Aleinu. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שעומדות השמיים ויוסר הארץ, מושב עיקרו השמיים ממעלו, שכינתו זו ושכינתו זו בגופי מרומים. הוא אלוהינו אינו, אמת מלכנו אפס זולתו, כך כתוב בתורתו. וידעת היום והשם אותך בלבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת תהנות. ונאמר יחי אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו
Our thoughts now turn to those who have departed from this earth. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. We extend our sympathies to those who have lost loved ones in recent weeks. Arnold Edelson, Fernando Zamora Torres, Sheldon Horowitz, Albert Shikiar, Shirley Adelson Siegel. And we remember the following yahrzeits of years past: Mabel Adler, Leonard Barsky, Eddie Bernstein, Cynthia Brown, Bernard Cohen, Richard Ellis, Ida Feingold, Philip Freifelder, Ella Goldstein, Sarah Greenspan, Molly Grossman, Rebecca Peretz Hyman, Sandra Cassello, Ray F. Katz, Shirley Kobliner, Sally Lewis, Max Minzesheimer, Sylvia Nanasi, Ronald Richmond, Irene Hannah Rubens, Mary Schneider, Berta Shenkoleski, Judith Snow, Susan Stearns, Margaret Stieg, Harvey Walkoff, Earl Moses Wormser, Pessy Zatulov. And if there is someone for whom you are saying Kaddish and you'd like to share their names aloud or in your hearts, please do so now. We turn to page 294 and we rise as we are able as one community for the mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, B'alma divrach yorutei v'yamlich malchutei, B'chayechon u'v'yomechon, u'v'chaye dechol beit Yisrael, Ba'agala u'vizman kari v'imru, Amen. Yehi shemei Rabbah mevorach le'olam u'almei almaya, Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudesha barichu, Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran be'alma v'imru, Amen. Yehi shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru, Amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru, Amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael ve'yimeru, Amen. We close our service with words of blessing. Yivarechacha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and may God protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May God's face shine upon you and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May you feel God's presence with you and may God give you peace. Amen. Od yavo shalom aleinu ve'al kulam. Od yavo shalom aleinu, od yavo shalom aleinu, od yavo shalom aleinu ve'al kulam. Od yavo shalom aleinu, od yavo shalom aleinu, od yavo
Shalom, shalom. Aleinu ve'al kol ha'olam. Shalom, shalom. Od yavo shalom aleinu. Od yavo shalom aleinu. Od yavo shalom aleinu ve'al kulam. Od yavo shalom aleinu. Od yavo shalom aleinu. Od yavo shalom aleinu ve'al kulam. Shalom aleinu ve'al kol ha'olam. Shalom, shalom, shalom aleinu ve'al kol ha'olam. Shalom, shalom. Od yavo shalom aleinu. Od yavo shalom aleinu. Od yavo shalom aleinu ve'al kulam. Od yavo shalom aleinu. Od yavo shalom aleinu. Od yavo shalom aleinu ve'al kulam. Shalom aleinu ve'al kol ha'olam. Shalom, shalom, shalom aleinu ve'al kol ha'olam. Shalom, shalom. Od yavo shalom aleinu. Od yavo shalom aleinu. Od yavo shalom aleinu ve'al kulam. Shabbat shalom. May you have a Shabbat of peace, of well-being, and of unexpected joy. Shabbat shalom.